No, mida ma filmi ja, nuutu. Selle tuli mingi, ma ei tea, mingi 50 kiltu või seda pivi peiskli. Püsi. Oi vittu, see nõrk. Joshuist flind, ta üritab meid leida. Ta nagu lihtsalt vaatas sinna, vaata sinna, õhke puju. Kuhis teis? Mina. Kuhis teis? Evelin, kui palju see maksab? Rentma. Ei, ma mõtlen nagu üldse. Ära sõi jalanust rõpa. Peelmest sõide. Kus kui tuli väigi, sa näris mis on taalid läbi, siis mul ei sodid seal taalid. Aga kas siin mullid ka tulevad või? Skill. Ei, aga ikkagi on... Peaks endale ka muretsema. Teema on kapuissesse. Tule ma näitan sulle. Kus sa sellised nagu udu järgi see silmad vist paistavad sa. Tule jaagi, jaagi. Oi jaa. Oi jaa. Mis siia ootab, see näin jõudne välja lihtsalt. Vaata siin, vaata kaamerasse korra. Oled, joo. Kärg, vaata kaamer. Joo, ma olen jah, kisju. Jah. Kui sa ei taha, et rüppab, siis esit ütle. Ei, mulle sobib, minuga rüppab ka. Aga ta on panna raskem. Jah, kaks kassi. No, hea trenn, vaata. Minu kassi tründad mu koera. Jorgi, peagi enam juhu saali minema. Ei, ta tahab, ta ole seda. Kui palju Albert kaalub üldse? Üle 30 kilo. Ma kui... Terve tees jõud, jah. Nagu see... See hakkab su sketchiga. Vaata sinna. Nagu nad hakkavad sealt ka üle saada. Ma pean ringiga minema ju siit. Nagu vaata see, kus sa sisse sõitsi. Ma pean sealt minema reaalselt bussi peatas. Siin hakkas keegi tuleb veel, või? Ei peaks vist. Ah? Ei peaks. Nikku ei taha. Kas saab võtta? Aga kes on juuli kui sõu? Seitse. Kas sinuga 8? Oota ei. 8 või... Kos sinuga on 8? Jaa, aga üks tuli veel, nüüd 9 vist. Aga lähme nüüd. Vaata, siis saame. Mis see olema?